Mi sto parlando più piano Ma in che senso? Che senso? Siamo arrivati? No Ludo dove fai? No Ludo devi venire giù Dai su non fare la tifona No dammi l'altra mano Allora guarda Ludo Adesso che te lo faccio lo sai cosa? Non ti muovere Eccolo qua Ecco Ciao a tutti ragazzi io sono Aurora e tu sei Ludo Vika Ragazzi oggi è il grande giorno Finalmente andiamo a fare i buchi a Ludo Ludo amore vuoi fare i buchi all'orecchio? Mamma mia ragazzi Sei pronta amore? Io sono super eccitata per Lulu Sono anche super in ansia per Lulu E lei deve fare i secondi buchi Esatto Lulu va a fare il primo buco Io siccome ho già fatto i buchi Ne voglio fare un secondo Ma non su due ma solamente su uno Su quale orecchio lo farai? Non lo so allora devo capire io di solito i capelli li metto dalla parte sinistra e qua li metto indietro quindi li farò a destra Ok ottima scelta Allora io direi di andare ragazze Andiamo Ludo batti 5 Brava pronta Ludo amore ma tu hai paura di fare il buchi? No perchè noi non ci arrendiamo mai Appena tu entrerai ecco in questo negozio anzi no ragazzi noi proprio andiamo a fare i buchi in una farmacina Infatti Ecco La signora che poi ti farà i buchi ti farà scegliere gli orecchini che vorrai mettere Ehi farò o quelli a sella o quelli agli occhitti o quelli a luna Come ti piacciono gli orecchini come vorresti metterli? Non lo so ma però Ma sei emozionata amore mio? Mamma mia Lulù Quanto sei emozionata? Mille Ma non hai neanche un po' di paura? No Ma facci vedere questo cerchietto che hai in testa Chi te l'ha regalato? Ieri le fan Una fan te l'ha regalato Ma ragazzi ma lo sapete che ieri è caduto un altro dentino di Lulù? Eh si le stanno cadendo tutti i dentini Sta rimanendo senza denti Esatto Ludovica è piena di finestrelle Ehi Voi c'è un coniglio nella tua bocca Si si Ludo ma tu lo sai che io come sai ho un sacco di orecchini ma tu non potrai mettere i miei lo sai perché i miei sono troppo grandi Eh si devi tenere per un mesetto quelli della farmacia Esatto Aurora Quindi sceglili bene Aurora Lo sai? Si ma dimmi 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 Che se dici bugie Se dico bugie? Si viene il naso come Pinocchio Ma io non sto mica dicendo bugie no ragazzi Ah Vuoi far vedere la camilla che ti ha regalato? Ah ragazzi ho anche una camilla Anche questo è un regalo di una fan e anche gli orecchini che indossa Auri Si si Stiamo aprendo tutti i vostri regalini Si Ragazzi lo sapete che una fan un'unicornina di nome è Camilla mi ha detto Auri tu lo sai che dici sempre bugie io Io? Bugie? E' ancora come ho detto io ti viene il naso come Pinocchio Ragazzi ma immaginatevi il look di orecchini sarà bellissima Si E' già bellissima ma lo sai ancora di più Wow Mamma mia ma è spettacolare Va bene andiamo Andiamo si chiude Basta chiacchiere Andiamo Su ragazze dai Stavo andando addosso a porta Chiude il negozio Su muovetevi Ok ragazzi siamo arrivati alla farmacia Ludovica tutto bene? Ludo sei in ansia? Facciamo una cosa Lu li faccio prima io ok? Oh ma aspetta qua di qua dove li faccio? Dove vuoi hai detto di là Destra Si Mi ha chiesto Pronta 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 Non mi fido Ma vai Ma Ludo Dai Guarda ti spiego allora Ludovica Tu conti fino a tre Ed è un attimo Uno E' già fatto Ok Andiamo Andiamo Ma in che senso? Siamo arrivati Non ti nascondere Guarda che non è niente Scusa Ragazzi Accomodatemi ragazze Dovado io? Ok Ce lo possiamo fare ragazzi Ciao Io non ho per niente paura Scegli l'orecchino Auri Il brillantino oro Giallo Quello bianco Non penso il nero Facciamo quest'oro Auri Faccio quest'oro qua Che si abbina anche con il mio outfit Ok Non ce la fai Ragazzi io ho patanzietta capito? Patanzietta Ah ma dammi la manina Pure Ludo dalle la mano Mi dai la manina? Si Ok Ma dai che un altro facevo il marito Ma qual è il marito? Dai Gira No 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 Dammi la tua mano Dai Ecco qua Ecco qua Ecco qua Hai visto? Hai visto? Guarda Ludo Ludo Sei pronta Ludo Dai Ludi non è Guarda qua che bello Ciao Ludo Tocca a te dai No Ludo dove fai? Ah è toccava il suo lavoro No Ludo devi venire pure tu No Ludo ti do la manina Dai scegli gli orecchini tu Quali orecchini vuoi? Per te ci sta Dai Ludo Vediamo Degli orecchini belli per Lulù Ci sono delle fiorelline Lulù io non ho sentito Queste sono delle farfalline Se ti possono piacere Dov'è? Vediamo vediamo Hai ragione che la vedi tanto benissimo Dov'è si vedono? No non si vedono Ma anche un brillantino per lei va bene Un brillantino argento ti piace? C'è la stalina tutta brillantinata Ti può piacere? Questo? Unicorno Unicorno Anche io voglio un unicorno Vediamo vediamo è un unicorno Fammi vedere Ludo È Ludo Non puoi non scegliere l'unicorno È Ludo Il mio orecchio sta praticamente un po' esplodendo Sei pronta? No Come no? Dai Lulina Dai ti da la mano Arura vai Tu lo sai che cosa sentirai praticamente? È solo un pizzicotto Faccio un pizzicotto anche di là Allora io sto con te Ok? Dai Ludo su che adesso hai cinque anni è arrivato il momento Ma sei una signorina allora E qui è No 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 Perché? Come no? Dove vai? Ludo dai Come no? Ludo vieni qua Ma su Facciamo subito su Ludo Senti niente Dai vieni qua Vai vai Dai su Non fare la tifona Metti di No dammi l'altra mano Sei così bella Ragazzi Ludovica mi sta stengendo la mano Ah Ludovica un po' più piena Per favore Ludovica un po' più piena Ok Ok No Allora guarda Ludo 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 Vieni qua amore Ma quella è coraggiosissima Non si muove Ludovica Non si muove No Meno male che ti ha detto che non ti devi muovere Ti fai male a mamma Non ti devi muovere Adesso che te lo faccio Lo sai cosa dirai? Ah subito abbiamo fatto Ecco qua Eccolo qua Amore mio Amore È fatto ciccia È fatto amore Amore È fatto dai Ecco qui finito L'hai fatto Lulù Hai buchi adesso Vieni a fare il secondo No Come no il secondo no E che stai con amore mio Vieni qua Vieni qua tesoro Vieni fammi vedere Amore almeno c'hai paura di me È solo un buco Dai faccelo vedere Che bello sei bello Fammi vedere amore Fammi vedere amore Amore è stupendo Madonna che bella Ludovica Mi encanta amore Allora devi dire la verità Hai sentito dolore Ma è un pizzichino Fammi vedere Lulù vai Fammi vedere tu quegli orecchini Dov'è lo specchio Tieni amore Tieni Ti vuoi vedere lo specchio No amore sei fantastica Ludo Wow Amore sei fantastica Fammi vedere l'orecchino Amore Wow Sì per girare Ludo l'ultimo Dai l'ultimo Dai su Eh vabbè un pizzichino Eh anche a me fa un po' malino eh Com'è stato? Dai Lulù Aspetta mi dobbiamo riprendere Amore mio Ti devi riprendere amore Dai Lulù Ti sei ripresa? Uh L'orecchio Vieni fatelo fare poi dopo ti riposto un po' io devo andare al bacco Dai dai Ok Tieni amore Tieni amore Vieni Presto presto prendi qua dai No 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 Ma che fa male Vai veloce no Ludo però non Non posso fare solo uno È bruttissimo Che fai con solo uno È bruttissimo Non ti preoccupare amore Subito facciamo subito facciamo subito subito Non ti muovere però Ludo Vai gira Ludo non muore Mamma non ti riprendi così aspetta Non ti muovere Non ti muovere Io sono barata Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Si è mosso? Come va? A few moments later Tutto a posto? Tutto a posto? Non fatto fare il giorno Ti dico tutto a posto vero? Meglio Amore hai fatto Ludo Vincito Vabbè aspetta Fatemi vedere No amore sei un incanto No ragazzi è un incanto E' bello lo vediamo di là Ludo Madonna sei bellissima amore mio Sei contenta? Fammi vedere E non lo devi toccare Ludo Vabbè un pizzichino poi ti passa Capito Ludo fammi vedere Guarda guardami dritto Cosa siamo? Tanto ora è passato Fammi vedere Sei bellissima No amore Sei stupenda No ragazzi Però non ti devi muovere Quando si fa di buchi a mamma Non bisogna muoversi Altrimenti poi ti fai male Per davvero Lulù io Guarda mi sono mossa No Lulù Perché sapevo che non era assolutamente niente Com'è stato? Vedi E sono stato un pizzichino Hai sentito dolore amore? Visto? Batti 5 Brava Lulù Vettici in comore mio Brava Ragazzi Siate coraggiosi E non abbiate paura Perché fare i buchi Non è assolutamente niente Guardate Io addirittura tre me lo sono fatti Uno qua Uno qua Uno qua Qui qui Tu non mi piacchi Adesso vado a prendere un bel ciuccio Che ciuccio? Sì Scegliamo un po' Ludo Sei emozionata che hai fatto finalmente i buchi Questo mi fa un po' male Questo no Eh perché ti sei mossa lì Eh allora è un po' normale Però poi passa Ma fammi sentire Voglio sapere la verità Quanto dolore hai sentito? E così guardate Fammi Fa l'aurora Fa l'aurora E qui? Eh che cos'è Lulù? Quindi niente Eh Io c'è lo specchietto per vedermi Unicorno ovviamente È tutta unicornosa sei Lulù Guarda Infatti Questi specchietti ce li hanno regalati dei fans Esatto Infatti ve l'ho portato io Mi devi ringraziare Grazie Ludo Sei spettacolare Ma lo sai questa copertina che hai dietro di chi è? Sì papà Sì è di papà quando ero piccolo piccolo come te Sì ovviamente c'è il papà e il tonicorno Sì questo è sempre un regalo Poi c'è questo Di una fan Questo meraviglioso Poi? Questo Poi? Questo che me lo attaccherò vicino alla cartella Con un'incontro grande Senti ma com'è stata questa esperienza di buchi Ludo? Bella Bella? Mamma mia Hai avuto paura? No? No Hai sentito dolore? No Sei pronta per farli vedere a nonna? A Zaira? Pronta? Uh adesso ti metteranno tutti con i buchi E diranno tutti Ma che c'hai nelle orecchie? Ludo tu aspettavi da tanto tempo questo giorno E finalmente è arrivato Non è vero Ah no? E chi è che ogni sera mi diceva? Ma quello devo fare i buchi? Quello devo fare i buchi? E vabbè ragazzi Il video friscia qui Noi vi salutiamo Speriamo che questo video vi sia piaciuto E ragazzi devo dire che il secondo buco non è male Beh ragazzi Questa faccia Iscrivete e attivate la campanella E lasciate tantissimi polizioni E Ciao Fatelo Ciao Ciao Come sei bella con gli orecchini Amore Mamma amore Ciao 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 Grazie a tutti.